ʻOku ʻi ai ʻa Selusalema. Ko e 839 mita lōloa. Siʻi ʻaho kuo hoko, tumu e ʻofa lahi, tauhi ʻaho mo e pō, aʻu he ʻaho ko ē, ko e 839 mita lōloa. Siʻi ʻaho kuo hoko, tumu he ʻofa lahi, tauhi pō mo e ʻaho, Takafalu, toʻomataʻu ʻa e ʻafioʻanga Motuʻatu, ʻoku papangofua ai ke fai e hū fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Taʻemalava ke fakamāʻopoʻopo e koloa. Langi fiefia, langi tafatonga. Laʻā hopo he langi maʻa. Kolōlia ki he ʻOtua. Ki he langi taupotu, ko e toka ʻene hōifua mo e fiefia. ʻEne ʻofa ki hono kakai. Ko e ʻafea ʻo Mangele, hono Saione. Monūʻia kinautolu ki hono malumalu. Te nau maʻu ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi. Mālō ʻaupito e ʻafeitaulalo mo e tapa mai ʻa e ʻAfiona. ʻI he ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻoku ʻa e ʻAfiona. Mo honau ʻeikianga ʻoku ko koe ai pē ia. Mālō ʻaupito ʻa e taʻimālie ho siasi ʻi he fakakoloa kuo fai ʻe he ʻOtua Māfimafi. Ko e taha ʻi ʻaho eni kuo takua. Ko e ʻaho fakamanatu. Pea fakamolemole ange he naʻa faifai kuo tamulea. Ka ʻoku fakaʻamua he ʻotu Felenite, he ʻotu Tonga, ʻa e foʻi taha ʻi ʻaho. Mālō e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakalōmatolu hoʻo tāpuaki ʻi he tama Pilinisi Kalauni. Ko e kahaʻu ʻo Tonga. Pea mo hono fale mo nau ʻi heni hono kotoa. Ko ia ʻoku pelu e mātui ka fakafetaʻi mo tala ki he langi na fakamālō. Mālō ʻaupito ʻoku kei lākoifio he lei homau hau, Fale ʻo Tupou. Talu mei hono ʻaho kilukilua, pea mo hoʻo fili ke pehē ʻa e taumuʻa kaveinga. Pea ʻoku fakafetaʻi mo fakamālō ai ʻa siʻi Tonga masiva. Fakafetaʻi, mālō ʻoku malu pē ʻa Hamatau, kae ʻumaʻā kātoa mo haʻa matāpule. Mālō ʻaupito fakatāpuaki lelei, ʻoku malu pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō mo hono fale. Mālō ʻoku malu pē ʻa e pule ʻo e feohiʻanga, pule mālōlō, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Mālō ʻoku malu siʻi kau vāhenga, fakafetaʻi malu pē ʻa e sekelitali kae ʻumaʻā kau faifekau vahefonua. Kau sētuata mo honau ngaahi fāmili, mālō ʻoku malu e kau faifekau ʻo e vahefonua masiva, mālō ʻoku fakatāpuaki lelei siʻi kau fineʻeiki uitou pule. Honau ngaahi fāmili, mālō ʻoku malu e kau fineʻeiki. Fasi mālōlō, tētē mo siʻi kau mātuʻa, kau faifekau ʻo e ngaahi kolo, kae ʻumaʻā kau sētuata. Hono hā mo e kaveinga ʻo e taʻu, mālō fakamonū, mālō fakakivi ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻoku malu e ongo faʻahifale, ʻa e kamu e faʻahifale tangata, kae ʻumaʻā e faʻahifale ʻa fafine. Fakatupulaki ʻa e mahuʻinga ʻo e taʻu fakalotu mo e teu hono kuata Sepitema, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻoku malu e kau leʻo ʻo e molumalu ʻo Saione, sola ʻoku lai mo ʻemau fānau, mau fakafetaʻi lahi atu ki he ʻAfiona. ʻOku malu pē ʻa e kaungāʻapi. Mālō ʻoku kei lau mai e Palesiteni ki he ʻOtu Tonga. Mālō ʻoku malu pē ʻa e talēkita pule, pehē ki he kau pule ngaahi vahefonua. ʻOku mau fakafetaʻi, mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e siasi. Pea mo e ʻafeitaulalo ʻi hoʻo talaʻofa mo e palōmesi. Teu ʻiate kimoutolu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻAve mai e lotu koeʻuhi ko e ʻuhinga. Pea mo e houa. ʻAfeitaulalo ʻa e ʻOtua. Ko e tangata ʻoku vilingia ʻi muʻa ko e fakafotulaʻa. Molemole Laumālie Māʻoniʻoni ke fakatoukatea he tuʻutuʻuni mo e tānaki. Mo ia ʻoku tonu ke mau taʻimālie ai. ʻAloʻofa, matafi Tonga finangalo ʻa e ʻAfiona, ka ke hanga ʻo fofonga mai ki he lotu ʻa e hū ʻa e tō ki lalo, ʻia Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻUluaki ke lau maʻatautolu ko e Saame hono ua ʻo e ngaahi Saame, ʻoku ʻi ai pē ʻa e veesi ʻe 16, te u lau kotoa pē ia. Ko hono ua ʻo e ngaahi Saame, te u lau kotoa atu pē ia. ʻUluaki ki he 12. Ko e hā ʻoku matalili ai ʻa e hīteni, pea fakalaulauloto ʻa e kakai ki he meʻa noa pē? ʻOku tuʻu hake fakataha ʻa e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea fakakaukau fakataha ʻa e kau pule kia Sihova mo ia kuo ne pani, ʻo pehē, Tau motuhi ʻenau ngaahi haʻi, liʻaki ʻenau ngaahi afo ʻiate kitautolu. Ko ia ʻoku nofo ʻi he ngaahi langi ʻe ʻata ia. ʻE manuki ʻa Sihova kiate kinautolu. ʻE ne toki folofola kiate kinautolu ʻi hono houhau, pea fakamamahiʻi kinautolu ʻi hono tuʻutāmaki lahi. Ka kuo u fakanofo ʻeku tuʻi ʻi Saione, ko e moʻunga ʻo ʻeku māʻoniʻoni. Te u fakahā ʻa e tuʻutuʻuni. Naʻe pehē ʻe Sihova kiate au, Ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe he ʻaho ni. Lea kiate au, te u foaki e ngaahi hīteni ko ho tofiʻa, mo e ngaahi ngataʻanga kotoa pē ʻo māmani moʻou. Te ke maumauʻi kinautolu ʻaki ʻa e vaʻa ukamea. Te ke laiki ke lailai kinautolu ʻo hangē ko e ipu ukamea. Pea ko eni, ke poto kinautolu ʻa e ngaahi tuʻi, pea mavahe ʻo akonaki kimoutolu ʻa e kau fakamaau ʻo māmani. Tauhi ʻa Sihova ʻi he manavahē pea fiefia ʻi he tetetete. ʻOma ki he ʻAlo, telia naʻa houhau ia. Te mou ʻauha mei he angahala, ka tukusiʻi pē hono houhau. Monūʻia kinautolu kotoa pē ʻoku falala kiate ia. Ko e kātaki mai. Ko e ua lēsoni ʻoku hā ʻi he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ʻi he vahe 13. Lōloa ʻaupito e vahe ko eni. Te u lau pē mei he 33 ki hono 37. Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe 13. ʻOku lōloa e vahe, te u kamata pē mei he 33 ki hono ngataʻanga, veesi 37. ʻA ia ʻoku pehē he folofola: Ko ia kuo fakamoʻoni ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ʻenau fānau, ʻi heʻene toe fokotuʻu ʻa Sīsū, ʻo hangē ko ia kuo tohi ʻi hono ua ʻo e Saame: Ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe he ʻaho ni. He koeʻuhi ko ʻene fokotuʻu ia mei he pekia, ke ʻoua naʻa toe foki ia ki he ʻauʻauha. Naʻa ne lea pehē, Te u tuku kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻaʻofa moʻoni ʻa Tēvita. Ko ia ʻoku pehē ai foki ʻe he Saame ʻe taha, ʻE ʻikai te ke tuku ho tokotaha māʻoniʻoni ke ʻilo ʻa e ʻauʻauha. He kuo fili ʻe fai ʻe Tēvita ʻi hono kuonga ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻa ne mohe ia, pea tanu ia mo ʻene ngaahi tamai, pea ʻilo ʻe ia ʻa e ʻauʻauha. Ka ko ia naʻe toe fokotuʻu ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai ʻilo ʻe ia ʻa e ʻauʻauha. Ko e ngataʻanga ia ʻo e ua ʻo e lēsoni. Ko e taimi ni, te tau fai ʻa e konga lēsoni ʻo e tāpuaki, pea te u hifo ki lalo ʻa e meʻa ko ia. Ka ko e taimi ʻe lotu ai, ka ʻoku ou kole atu ke mou tūʻulutui. Ka hili pē lotu, ʻoku kelesi, pea u hake hoko atu ʻetau malanga. But this part is a piece from the benediction from Aaron. It's from number 6, the last four verses. That's the benediction verses for the blessing of the birthday. And then I will share a short prayer. Then it's done. Ko ia, ko e lēsoni ʻo e tāpuaki ʻaho ē. Nōmipa, vahe 6, veesi 22 ki he 27. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Lea kia ʻĒlone mo hono ngaahi foha ʻo ke pehē, ʻE pehē hoʻomou tāpuakiʻi e fānau ʻa ʻIsileli, pea te mou pehē kiate kinautolu, Ke fakamonūʻia koe ʻe Sihova ʻo tauhi koe. Ke tuku ʻe Sihova ke ulo hono fofonga kiate koe ʻo ne ʻaloʻofa kiate koe. Ke hiki hake ʻe Sihova hono fofonga kiate koe ʻo tuku ʻa e fiemālie kiate koe. Pea te nau tuku hoku hingoa ki he fānau ʻa ʻIsileli, pea te u fakamonūʻia kinautolu. Ko e kātaki punau, tau lotu nounou. ʻE Sihova ko e ʻOtua. Ia. Ko hai ʻoku tatau mo koe? Ko e moʻoni. Ko Sihova Mafimafi. Ko e moʻoni ia. Ko ho nāunau moʻungia ʻoku moʻoni. Ia. ʻOku ne kāpui ʻa e ʻAfiona. Ko e moʻoni. ʻOku ʻoʻou e ngaahi langi pea mo e fonua foki. Ia. Ko māmani mo hono fonu. Kuo ke hanga ʻo fakatuʻu maʻu pea fakalekesi. Ia. ʻOku ʻiate koe ʻa e toʻukupu ʻo e Mafimafi. Ia. ʻOku mālohi ho toʻukupu pea kilukilua ʻa ho toʻomataʻu. Ia. Ko e māʻoniʻoni, ko e angatonu, mo e fakamaau. Ia. Ko e tuʻunga ia ʻo ho ʻafioʻanga. Ko e moʻoni. ʻOku muʻomuʻa ʻi ho ʻao ʻa e ʻaloʻofa ongongofua. Ia. He ko homau hūfanga ʻa e ʻAfiona. Ko e moʻoni. ʻE Sihova, ko e tokotaha māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli. Ia. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Ia. Tākai ʻaki hoʻo lolo māʻoniʻoni ʻa e ʻalo ʻo homau tuʻi. Ia. Fakamalumalu ho Laumālie mo ho toʻukupu. Ia. Ke fakamālohi maʻana. Ia. Monūʻia e fale mo e kahaʻu ʻo e ʻOtu Tonga. Moʻoni. Ke fakamālohi ha fili. Pe ko ha anga kovi kiate ia. Taaʻi hifo e fili ʻi hono ʻao, pea tautea e anga kovi ʻoku anga hiki kiate ia. Ke ʻiate koe ʻi hoʻo faimoʻoni ʻa e ʻaloʻofa mo e faimeesi, pea ʻi ho huafa malu ke malu ai hono fale mo e nonga. ʻOku mau ui mo lotu ki he ʻAfiona. Ko koe homau ʻOtua, ko homau fuʻu makatuʻu taʻengata. Kei ʻOtua mo Tonga, ko koe homau tofiʻa. Fakatuʻu maʻu ʻa e fuakava ʻi muʻa ʻi hoʻo pani. Tāpuaki hono hako mo e fale ke tuʻuloa ʻo taʻengata. Pea maamaloa ʻo hangē ko e maama ʻahoʻaho ʻi he langi maʻa. Pea ko e kelesi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he Pilinisi Kalauni mo hono fale, ke taʻengata ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ko e 545. 545, ko e mita nounou. ʻEiki Māfimafi, ko e tauhi lelei ʻoku mau ʻunu atu ni ki homau ʻEiki. Ko e 545, ko e mita nounou, tau toe hiva. ʻEiki Māfimafi, ko e tauhi lelei ʻoku mau ʻunu atu ni ki homau ʻEiki. ʻE Māfimafi. ʻEiki e 7 ʻo e veesi. ʻOku ʻi ai e lea ko eni. Pea mo tuʻutuʻuni. ʻOku pehē ʻe Sihova, ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe au. Kuo tuʻutuʻuni, pea ʻoku pehē ʻe Sihova, ko hoku ʻAlo koe, pea kuo u fakatupu koe he ʻaho ni. Fala e fakatapu. Pea ʻafio ʻa e ʻOtua toputapu, ʻe fai manavaʻofa, kae hala tuʻu mai ʻene polokalama ʻo lave ai ʻa e siasi masiva ko eni. ʻI he fakafonu koloa ʻa e siasi ʻi Selusalema, Mangere, ko e meʻa ai ʻa e Pilinisi Kalani, ko e Pilinisi Hoka. Ko e fakamanatu ʻo hono ʻaho ʻaloʻi. Pea ʻoku ʻikai ke malava ʻo mapukepuke ai, mahuʻinga mo fiefia. Ka pehē ki he Taʻahine Princess Kalauni, Sinaitakala. Te u mole, ko e tau tamasiʻi ko eni ʻa Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataʻo. ʻOfa lahi atu ʻaupito kiate koe, siʻi Pilinisi. ʻO fakakakato ʻa e ʻū fatongia. Kuo ke vaevae manava ai koeʻuhi ko ho kakai masiva. Ngaahi ʻaho siʻi kuo situʻa. Pea pehē ki he Fuifuilupe. ʻOku mātuʻaki fiefia pea māfana e siasi he fakaʻohovale. Kuo mokoi e feituʻu na ʻi he kiʻi taʻe fai ko ē. Ko ia, Talapukapui. ʻE Hamatau, kae ʻumaʻā kātoa ʻo Haʻa Matāpule. Pea pehē ki he Ngātai Kase, mālō mo Haʻa Lotu. Kau setuata mo e siasi hono kātoa. Ko e kapui au ʻi hoku vaivai mo masiva, kae fakahoko ange muʻa hotau fatongia. Te u pehē pē ko hotau fatongia fakakātoa ē. ʻA e Tonga kotoa pē. Ko e fakaʻefiʻefi ai ʻa e taʻeʻamanaki na he taha hotau Pilinisi Hoko. Ko ia, ko hotau veesi malanga, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova. Pea ko ʻene pehē, ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe he ʻaho ni. ʻE ʻi ai pē kiʻi meʻa siʻisiʻi pē te u lave ki ai. Ko e pehē hake pē tau ngata. Sai meʻa mai e tamasiʻi toki. Fanongo ē, meʻa e tamasiʻi ke faʻahinga hū noa ia ʻi he lotu. Te lotu. Ko e hiva pē ko e tafaʻaki ka te kai la ki te maumau ē. Ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova, tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko e ʻAlo. Ko e hanga ʻo fakatupu koe ʻi he ʻaho ni. Today, I am begotten you, for you are my son. And then we relate it through so many revelation of the divine in redeeming us. Ko e meʻa ʻe sio ʻosi maʻu e fakakaukau. Ko koe, ko hoku ʻalo koe. Pea ʻoku ou fakatupu koe hā. Ko e foʻi lea ko ē ko e fakatupu. It's the begotten, eh? It's born. There is a link between you and me. I am your father. It's very awesome. It's touching us, everybody. Ko hoku ʻalo koe, pea ʻoku ou hanga ʻo ʻaloʻi koe. He ʻaho, ko fē ia? Kapau te tau sio pē ha kiʻi meʻa nounou pē ke tau kiʻi talateu atu. ʻOku tō atu ʻa Sīsū. Kapau ʻoku pehē he ʻaho ni, ko hoku ʻalo koe, ʻa ia ʻoku ou ʻaloʻi, te tau maʻu e fakakaukau mei he fakakaukau taumamaʻo ko e pehē Sione, ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola mo ʻOtua. Pea feangai ʻa ʻOtua mo Folofola. Pea ko Folofola ko e ʻOtua. That's the eternity of Jesus. So we can't explain it. And in the Revelation too, ko au ia naʻa ku mate, ka ʻoku ou moʻui, maʻu ai pē, maʻu ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Ka ʻoku anga fēfē ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻaloʻi pe fanauʻi? Ko e ngaahi meʻa ia te tau fakalavelave ki ai. ʻUluaki, we're talking about the incarnation, eh? Naʻe anga fēfē, ʻa e pehē ko e Sione, vahe 1 veesi 14. Pea kuo hoko ʻo kakano ʻa Folofola. That's the incarnation. Te u fakatupu koe ʻi he ʻaho ni. Tau ʻe ke fakamoʻoni pe ko e hoʻatā pe ko e faingatāmaki pe ko e tuʻutāmaki pe ʻikai. Ka ko e pehē ko e ʻOtua ke fakatupu ia. Mo e ʻuhinga, he naʻa ne fakatupu ʻa langi mo māmani ʻi he taimi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha. ʻI he fai. Ko e talanoa leva ki ai ʻa Luke, talanoa ki ai mo Mātiu, pea ke hanga ʻo fakahuafa e tamasiʻi ko Sīsū, he ko e ʻAlo ia, Pilinisi ia ʻo e Fungani Māʻolunga. ʻAi he pini ka ke malama mai ʻa e meʻa ko e tae ʻāngelo. ʻE fakamalumalu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate koe. Ko e meʻa ia. Pea ʻe fakahuafa ko Sīsū ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Ko e mohu tāpuaki ʻetau ʻi lotu. Sai, lava ia ʻa ʻene lave ko ē ki heʻene incarnation. Kuo toki ʻi ai e meʻa ʻe taha, ʻa e papitaiso, kamata ʻene ministry. Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga ena ʻoku ou fiemālie lahi ki ai. Pea ʻalu ʻo tutuki, pea kalusefai, pea ʻosi siʻene moʻui. Pea lave, ʻe Tamai! What? Tuhu hake. Kuo lava mai. Lava, kuo ʻosi. Ko e tili ia ʻa e incarnation. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻosi fua mai. Sai. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ko e polopolo-taʻu. Ko e hā ʻa e felāveʻi? Ko e lēsoni ua naʻa mau. ʻA e polopolo-taʻu. Ko hoku ʻAlo koe. Ko hoku ʻAlo koe ʻa. Ko e aʻu ko ē ki he toetuʻu ʻo e mate. Naʻe pehē leva e kau tama heʻenau malanga. Sio ko Sīsū eni naʻa mo hanga ʻo tāmateʻi. Kuo toetuʻu ia he tolu ʻo e ʻaho. ʻIkai lava ʻe he mamahi ʻo e mate ʻo taʻofi ai Hētesi. Ko e meʻa siʻisiʻi pē ʻoku mahuʻinga, ʻa ia kuo ʻosi mahino pē ki ai. ʻUluaki, every human mortality, it's finished at death. Never anybody. Only Jesus. Ko Sīsū. Taimi ʻa ʻĀtama. Ko e toʻu taha pē. Pea pehē leva ʻe Paula, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e taha pē. Taha pē. Ko e pilinisi ia ʻo e melino. Toe kiʻi foʻi poini ʻe taha. Ko e ʻosi ko ʻetau himi. ʻOku fēfē ʻa e lea Tīmote, ʻia Paula, Tīmote, 1 Tīmote vahe 2 veesi 5. ʻOku taha pē ʻOtua, ʻoku taha pē fakalaloa ʻi he vā ʻo e ʻOtua mo e tangata, ko Sīsū Kalaisi. Kuo ngata ʻene ngāue fakamisinale, taʻu pē 30. Pea papitaiso, pea ngāue ʻi he taʻu ʻe tolu, pea pekia, lava kuo ʻosi. Ka ʻi heʻene toetuʻu, ʻoku ʻikai ke lava ʻe he mate. He ko e fatongia ʻo e mate, ko e fili fakamui ia ʻo e fakaʻauha. Ko e fakakaʻanga ke ʻauʻauha e meʻa kotoa pē ʻoku mate. ʻIkai ke ala fetoʻoaki ke hao ha taha. Ko e meʻa ʻe hanga ʻe he mate ʻo fakaʻauʻauha e meʻa kotoa pē. Ka ko e fai ko ē ʻa Sīsū, pea vilo leva e fakakaukau. Hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e koloa ʻoku taʻefaʻaʻauʻauha, he ʻoku ʻi ai e misiteli ʻo e ʻaho ʻetau mate. He ʻikai te tau mate kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi he pā fakamui ʻa e meʻalea, he pā mai ʻa e kemo ʻo e mate, pea liliu kotoa ai kau mate kotoa pē. Ko e meʻa fakafiefia. Ko e meʻa ni ʻoku ilifia e mate. Ko ʻetau lotu pē ko eni, kae manavahē. ʻIkai ko e fakaʻamu. Ka nau pehē, pehē kau fika lea, lea, lea. ʻIkai ke toe. Ka ko e meʻa ʻoku ako he Tohi Tapu. Ko e fakalaloa, meʻa pē. Haʻu ko ē ʻa e siasi ʻo ō mai ki he ʻōlita feilaulau. ʻO tangi ʻOtua, ʻoua te ʻai ke nau aʻu mai ki ai. Haʻu nautolu kia koe. You are the mediator. Fakalaloa. Haʻu nautolu kia koe, pea ke toki haʻu leva koe ki he feilaulau. Ko e ʻuhinga ke ke tuʻu vahaʻa maʻanautolu, pea mo au. Pea ko e foʻi faifekau kotoa pē, ʻoku haʻu maʻu pē ia, ʻo ʻuluaki fai ʻene kiʻi feilaulau, ko e ʻuhinga he ʻoku hia e tangata kotoa pē moʻui māmani. Haʻu ia ʻo fai ʻene feilaulau maʻana. Ua, toki haʻu ia ʻo fai feilaulau ʻa e siʻi motuʻa ko ē. Meʻa kehe ai ʻa Sīsū. Koeʻuhi he ko e fakalaloa ia ʻo māmani. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ke ne toe liungavaʻi ʻū meʻa he māʻoniʻoni ia. Ua, ʻoku taulaʻeiki ia pea toe hoko ia ko e Lami feilaulau. Tolu, ʻoku ʻiate ia e mālohi kotoa pē he ʻoku ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. ʻIlonga ia. Mālohi kotoa pē he langi mo māmani. ʻOku ou maʻu ʻa e kiʻi konga ʻo e tui ʻa e kau ʻaposetolo. ʻOku ou tui ki he ʻOtua ko e Tamai Māfimafi naʻa ne ngaohi e langi mo māmani, pea mo Sīsū Kalaisi, naʻe fakamalumalu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻaloʻi ʻe he tāupoʻou ko Mele, pea pekia ʻia Ponitusi Pailato, pekia pea toetuʻu ʻi he tolu ʻo e ʻaho, pea hāʻele hake ia ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Pea ʻe toe hāʻele mei ai ʻi he fakamaau ʻo e moʻui mo e mate. Ko e meʻa ʻe ui ko e ʻAlo, kuo fanau ia. ʻI he kamata, ʻi he kiukiua, ʻi hoʻo kamata, ʻi hoʻo pekia, ʻi hoʻo toetuʻu, mo ʻi hoʻo toʻomataʻu, mo hoʻo fakamaau ʻa e moʻui mo e mate. Ko e ngaohi mai hali. Ko hoʻo ʻAlo. Ko ia ʻa e ʻaho ni. Meʻa fakafiefia. Ke fakatauange fakatapuaki. Toʻo mai nōmiko. ʻE pehē hoʻomou fakatapu ki he fānau ʻa ʻElone. ʻE ʻai e fakatapu, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa te ui ai, ke hiki hake e Sihova, hono fofonga. Tāpuaki, fakamonūʻia. Ke hiki hake e Sihova, hono fofonga. ʻO ne ʻaloʻofa, ko e hui ʻa e ʻAlo. Mo ne fakamonūʻia ko e tolu, ke hiki hake e Sihova hono fofonga. ʻO ne tuku e fiemālie ki koe. Fiemālie, it's the Holy Spirit. Naʻe ʻilo kotoa pē ia ʻi muʻa. ʻI he tuʻutuʻuni faka-ʻElone. Ko e kiʻi meʻa fakaʻosi. ʻOsi pē pea hanga leva he tama ʻo pehē. Veesi 12. Ko ia ai, ʻoua ʻe faʻa fielahi he ʻao ʻo e pilinisi. He naʻa mou fai pē kuo ʻosi ʻa ʻIsileli, Pailato, mo Sisa, mo hai fua. Mou ʻomai ki ai ʻo fakalelei he taimi pē. Ko e foʻi talamonū ia kuo fai mai maʻa e siasi. Ka ʻi he moʻui, kuo faʻa ʻalu he kau Mauli ʻo mau handshake, ʻo lima he moʻui, ʻo pea mau feʻiloaki kau Mauli, he. Mau, ha ʻuhinga. Ko e meʻa ʻoku tau manava taha pē he foʻi ʻea pē taha. Tau moʻui taha pē, tau pē. Ko e talamonū ʻa e Palesiteni, Siasi Tonga, tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Ke mau ʻumaʻaki ʻa e fie kaungā, fiefia. That's the total allegiance. Hangē ko e lau ʻa e Māmā. ʻAho langimalie, ʻaho fiefia, ʻaho tuku kolōlia, kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, ko e melino ʻi māmani, ke ʻiate koe ʻa e tāpuaki mo e monūʻia ʻi ho fale. Ke hangē ko e fuakava, ko e ʻOtua Tonga, ko ia hotau tofiʻa. ʻĒmeni, tangata mea. Ko e 840. Ko e 840. Mo tui. Hili pē ʻeku kelesi, te u ʻi lalo leva. Fasi fakafonua, ka mo kiʻi maʻu taʻu ua toma. Kae meʻa atu ʻa e Pilinisi Kalauni mo hono faʻē. Pea hili ia, ka tau toki fakaʻi kitautolu, tau fakameʻa nounou pē. Ko e Ko e 840. Pea hua ke tonu na e ʻoua. Mo ka mai ko ena, honu mai e ngaahi siasi. Mo Tonga fua pē. ʻAi, foʻi taha masila mea ni la. Ko e mita mo fua, 840. Mita mo fua. Hiva, ʻe fakamālō he ʻofa ʻa Sīsū, kuo hoko hoku ʻaho, kakato hoku taʻu. 840, mita mo fua. Hiva pea fakamālō he ʻofa ʻa Sīsū, kuo hoko hoku ʻaho, kakato e taʻu. Hiva pea fakamālō he ʻofa ʻa Sīsū, kuo hoko hoku ʻaho, kakato e taʻu. Tamai, ke feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he tamasiʻi Pilinisi Kalauni, pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisi Tāufaʻāhau, pea mo e Fuifuilupe, pea mo kimautolu kotoa pē ʻo ngahili, fai ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Mafimafi, Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Kae kehe, matapā ʻa kinautolu. Lava ʻetau ngāue.